Mesdames et messieurs les élus, mesdames et messieurs les représentants des services de l'État, de la Gendarmerie nationale, de la Marine nationale, des sapeurs-pompiers du Finistère, de la police municipale, des représentants des collectivités, mesdames et messieurs responsables et membres des associations patriotiques et du devoir de mémoire, mesdames et messieurs, parents et proches des disparus, chers Guénousiens. Aveuglés par la poudre et l'atome, ballottés dans une ivresse destructrice, jamais dans l'histoire le génie humain n'a mis autant d'ardeur à chercher pour tuer, à éradiquer, à purifier, à soustraire, à nier. Vertige insensé, la Seconde Guerre mondiale illustre une véritable nature, celle de la folie des hommes. C'est une altération profonde, une confusion. L'homme n'est rien et s'enfonce par-delà le bien et le mal. Les hommes, les chefs, les nations, haineux et corrompus, s'affranchissent de la morale universelle. Plus d'espoir, plus de lumière, tout y est noir. Elle s'est voulue accomplissement, culture et perfection. Elle n'a fait que détruire. Est-ce possible que la civilisation consiste en un long effort pour tromper les hommes sur eux-mêmes, nous interrogent les Racines du ciel et Romain Gary. 80 millions de morts, 45 millions de civils, 6 millions de juifs, 220 000 tziganes, 30 millions de déplacés, rien qu'en Europe. Le monde est-il alors à son apogée ou parvenu à sa propre ruine? Que vit-on dans les caves? Que respire-t-on entre les immeubles effondrés? Quelle est la flamme? Où est le drapeau? Oui, qui porte l'étendard à Hiroshima, Nagasaki, Tokyo ou Mani, à Hambourg, Stalingrad, Leningrad, Sébastopol, à Kiev, Kharkiv ou Budapest? Est-ce là seulement le rêve et l'accomplissement des hommes? Est-ce là le progrès et la civilisation? Est ici, autour de nous, tout n'est que ruines et décombres, le supplice des villes défaites, effondrées, Caen, Épinal, Le Havre, Lorient, Saint-Dié-des-Vosges, Saint-Nazaire, Saint-Lô, Évreux, Saint-Malo, Rouen et Brest. Brest, ville martyre, comme tant d'autres de la folie des hommes. La liberté a un prix, et ici nombreux sont ceux qui s'en sont acquittés. La peur est universelle, elle relie le vivant. Elle est là partout. Le 6 juin 1944, sur les plages de Normandie, une peur à l'unisson qui fait battre les tempes et résonner les casques. Le D-Day est un grand tambour de peur humaine. Août 1944, l'opération Derry est lancée. La 2e compagnie du 3e bataillon de SAS, sous le commandement du capitaine Sicot, est prête. Depuis trop longtemps, elle fourbit ses armes. Dans la nuit du 4 au 5 août, dans le lointain, dans le noir, on devine à peine un vrombissement d'un bombardier Short Stirling de l'Heroic Royal Air Force. 8 hommes, 8 Français du Stig numéro 4, ils tremblent ensemble au-dessus de la Bretagne. Eux aussi, transis de peur, saisis d'effroi. Il est minuit 30 lorsqu'ils se jettent sur Saint-Main et foulent peu après le sol de France. Rendons à l'histoire leur bravoure et leur nom. Ils avaient entre 19 et 34 ans et ont rejoint la France libre pour y résister et laver la souillure. Ils étaient juifs, catholiques ou athées, de Paris, du Pays d'Auge ou de Tunis, du Béarn ou des Ardennes. Rendons à l'histoire leur bravoure et leur nom.
Lieutenant Maurice Gourco, 28 ans. Sergent-chef Lucien Rothenstein, 34 ans. Sergent André Bastard, 24 ans. Caporal Georges Roger, 23 ans. Soldat Pierre Tchekouti, 19 ans. Paul Durand, 20 ans. Jean Fouillet et Pierre Poli, 19 ans. Que vos noms résonnent ici, comme claque au vent l'étendard, comme se redresse la France libre, comme se lève l'esprit de résistance. Dans la journée du 6, il se glisse et parcourt sans bruit la campagne. Et après 1801 jours de guerre et 1507 d'occupation allemande, ils sont les premiers soldats alliés à rejoindre Gouesnou, où ils retrouvent la résistance à la ferme Prédour, à Kerdoyer. Lundi 7 août 1944. Le soleil se lève sur Gouesnou. Après quelques heures de repos, le lieutenant Gourco et ses hommes poursuivent la reconnaissance du secteur. À 10h30, les combat commands de la 6e division blindée, la Super Six, sont au nord et arrivent ensemble sur Bourg-Blanc, Plouvien et Plabennec. Les habitants sortent là-bas de partout, des fermes, des maisons, des commerces, agitent des drapeaux, savourant ce moment tant espéré depuis 4 années. Un camion de la Croix-Rouge traverse le bourg de Gouesnou. Il annonce l'arrivée prochaine des Yankees. Mais ils ne viendront pas. Pas ce jour. Peu après 13h, le STIC et la résistance se préparent à attaquer la position du clocher. Viennent alors, très vite, les premiers échanges de tirs. Vers 14h, les renforts allemands arrivent. Lucien Rothenstein et Georges Roger tombent sous les grenades ennemies au pied du presbytère. Le STIC se replie. À 16h, les Allemands se ruent sur le bourg, défoncent les portes des maisons et raflent les habitants. Ils les alignent le long du mur d'enceinte du cimetière, les tiennent en joue durant 2 heures, sous un soleil de plomb. Au même moment, une dizaine de soldats allemands descendent en camion sur Pengarek, procèdent à des tirs et jettent des grenades sur les fermes Simon et Phélep, puis s'en prennent aux fermes voisines Gestin et Luslac. Ce sont là les premières victimes de Pengarek. Après un convoi macabre du bourg vers Pengarek, tous les témoignages concordent. Les otages y ont été rassemblés, y ont attendu. Ils ont été solidement attachés, fermement ligotés par 4 ou 5, comme des bottes d'asperges, dira un témoin. L'heure venue, les soldats allemands les ont mitraillés. Tombant les uns sur les autres, les blessés et survivants ont alors été achevés d'une balle dans la tête. Leurs dépouilles ont été entassées sur un tas. Ils y ont ajouté le chien avant d'asperger les corps d'essence et d'y mettre le feu. Pengarek est une peur. Elle taraude, elle lime, elle est acier dans nos vôtres. Elle retourne. En 79 ans, elle fait royauté, primauté des mémoires, attelage de nos vies, des paroles, des visages. Ici, les 42 sont gravés dans la roche et fondus dans nos chairs. Mais quand la nuit tombe, plus de fantômes, plus de rage. Seule nous enveloppe aujourd'hui la peur de l'oubli. La peur de l'oubli. La vie sans âge, souffle sublime, extraordinaire et ineffable. Fixée là, entre finitude et espoir, entre choix et hasard, elle s'écoule grain après grain. On doute, on s'y attache, on s'y lie comme un retard sur la vie. Faire ce que l'on n'a pas fait. On s'y précipite, on y court. Et jusque dans l'ultime moment, il subsiste le temps, il subsiste l'espoir. Une respiration, encore un souffle, et peut-être un autre, encore un. Mais non, tout s'affaisse et se brise. Ce battement ne vient pas, ne revient plus. À toi, à toi,
à présent disparaît, et sème ici ta poussière, murmure, pensée de brume et du fond des âges. Cette résonance de vie à trépas est l'unique à laquelle on accepte au final de s'unir. L'éternité commence en ce qui s'éteint, puis disparaît. Dernier soupir, la brise rompt le mystère jusqu'ici insondable. La terre et le ciel s'unissent en un ultime repos. Un précipice fait horizon. Pourtant, quelque chose y persiste et dure. Il y a une vie en ce qui disparaît, s'y côtoient les marques du temps passé, bouillant vécu, et puis tout se poursuit. Quand retentit ce dernier battement, quand on lâche ce dernier souffle, tout se maintient. En disparaissant, en somme, on offre sa vie. On y devient trace et mémoire. C'est un sillon où les enfants s'aiment jusqu'à leur tour. On imagine le drame, les survivants, et se dévoile en chacun la solitude et l'exil des âmes, de nos âmes. Et cette peur, encore elle, mêlée au sang, indissociable, autre peau de notre existence. On imagine la mère, le père, qui y découvrent leur enfant, l'épouse, le frère, le fils qui voit là son père sans vie. On l'imagine lui parler là, et pour le reste de ses jours. Il lui susurre au creux de l'oreille. Papa, au bord des vivants, crie ton nom. Il crie vos noms, et celui qui était le tien. Il le crie pour ne plus l'oublier jusqu'à leur tour. Papa. Labour et sueur vécue, au soir de ta vie, Père, j'ai vu le deuil sur tant de visages ici. Et j'ai senti le mien. Je t'en ai voulu de partir ainsi, de sentir ton linceul m'envelopper moi, bien que vivant. J'ai haï tes bourreaux et leur nature de gouffre et de vide. Puis j'ai compris que la mort contient aussi le vivant lorsqu'on respecte sa présence. De toi à moi, c'est ton héritage. Je l'ai compris après, avec mon âge. Je me suis retourné, je me suis vu là avec toi. J'ai vu l'horizon des crêtes et des moments passés. J'ai vu les roches, ton départ et leur chaos. J'ai vu les crêtes et je m'en suis allé. Et je m'en suis retourné ici, à l'afflux de tes vallées, là où tout coule et se rassemble, là où tu es avec moi. Je t'ai rêvé, vu en songe, c'était un besoin pour comprendre. Tu es mort, mais me voilà sauvé. Mes mains tremblaient de te laisser partir, car partir, c'est oublier, et c'est peut-être bannir. Mais au fond, c'est peut-être aussi l'espoir et la lumière, avec ces vers de Victor Hugo. Au point des cieux, un point scintille. Regardez, il grandit, il brille. Il approche énorme et vermeil. Ô République universelle, tu n'es encore que l'étincelle. Demain, tu seras le soleil. Papa, oui, j'en ai vu des saisons. J'en ai vu plus qu'à mon tour. À mordre d'injustice, à flairer l'insouciance. Et me revoilà encore avec toi des années après, debout et fier. Chaque soir, chaque nuit, tu es là. Puis je guette l'aurore pour te rester fidèle. Dès à présent, l'œil qui s'élève voit distinctement ce beau rêve qui sera le réel un jour. Car Dieu dénouera toute chaîne, car le passé s'appelle haine et l'avenir se nomme amour. Maintenant que je suis homme, devenu homme, et ligoté à son cœur, j'ai ton souvenir, j'ai tes paroles, et encore ce brin d'allumette suffit à tout embraser. Insatiable, j'ai soif, mais je suis en paix. Papa, la succession des soirs a refermé les plaies et accepté l'irréparable. Après ce dernier cri, j'ai compris cette place. J'y ai grandi, pas à ton ombre, pas en ton nom, mais j'ai appris de cette absence, d'un long sommeil à l'éveil, en sorte. Et puis encore, de toi à moi, je la guette, l'aurore, avec ce cœur qui t'est resté fidèle. Oh, voyez, la nuit se dissipe sur le monde qui s'émancipe, oubliant César et Capet. Sur les nations nubiles s'ouvrent dans l'azur immobile les vastes ailes de la paix.
Temps futur, vision sublime. Les peuples sont hors de l'abîme. Le désert morne est traversé. Après les sables, la pelouse. Et la terre est comme une épouse. Et l'homme est comme un fiancé. Dans ton sillon que j'ai fait mien, je te le jure, mes enfants s'aimeront jusqu'à leur tour. Je ne t'ai pas vu vieillir. J'en oublie jusqu'à ta voix. Tu ne m'as pas vu grandir. Ce n'était pas ton choix. Je l'ai fait sans crainte et avec ceux qui t'aiment. Dans ton sillon que j'ai fait mien, papa, je te le jure, mes enfants s'aimeront jusqu'à leur tour. Oui, Gouinou en est revenu, du déni à la colère et de la colère à l'éveil. Et nous y sommes, de cet éveil des consciences à la transmission. Tout y est promesse à soi-même. On y prend ce que l'on se donne, rien d'autre. Ces 42 noms gravés jusqu'à l'heure inconnue nous éclairent. Ils nous éclairent. Ce n'est pas une lueur, mais un astre qui veille. On s'en inspire autant qu'on s'y réfère. 79 ans. Chérissons les vivants tant qu'il est temps et honorons les morts, car il y a quelque chose à vivre en ce qui disparaît. Papa, et lorsque surviennent les nuits où je sens sur mon front se poser tes lèvres de brouillard, je sais qu'à l'aube, tu ne seras plus là, mais encore avec moi, parce qu'à jamais je porte ce cœur qui t'est resté fidèle.